ri hina hi swi teka hi ndlela yeyeleyo n'wina mi swi tekisaka xiswona a hi swona. Laha hi le Giyani la. A Giyani ka lahleka munhu. Xikwembu xa mina we. A Giyani ku nga lahleki munhu i vanhu lava va nga lo swi endla swilo leswi ku ri Khensani a lahleka. Yeah, oh my God, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa rirhandzu. Maria, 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 brrr. Jehovha, Xikwembu xa mina, we Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa rirhandzu. Endla ku rhandza ka wena, we Yehovha, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa rirhandzu. A vuyi Khensani la ka munhu. Ni kombela sula mihloti, sula mihloti, mi nga hi nyumisi. I mani? I vukosi. Ni tile ku ta mi hlamusela leswaku ni organize interview for n'wina na Boti Rich ka Munghana Lonene eka Drive Time. Hayi, nghenani, nghenani mntwana. Nghenani. Torini Bra Rich, Ahee mntwana. Mhani Mundhawu. Ahee buti Vukosi. Heyi hi twa timhaka ta kahle. Ee. Heyi ma tiva mi ta va mi hi pfune njhani hi khensa ngopfu. Swilo leswi mi swi endlaka swi kombeta kahle ku ri mi le na mi fa mi na hina ka hinkwaswo leswi nga ku endlekeni. Kumbexani hi interview ya ka Munghana Lonene, kumbexani Khensani a ta vuya no vuya hi khensa njhani. Na mi twa manana Mudau.